A što vi je forava vaka su bebinja? Pa da. Pa šta je? Pa nije interesantno više. Pa Andrej. dobro, a ja volim da budem beba. Ja. Pa Pa da. lepo. Lepo, lepo. Mene веќе не ми е интересно. Прво кога излезе ова бебенце, црново што беше, интересно беше. Сега веќе Е. не е интересно. Нема веза, вие како сакате. Андреј, Поздрав, поздрав. полюбче, полюбче. Ајде, луѓе, тапкаме, јај, мајко, мила, боже. Помина 173 луѓе, замислете. Не знам. Децава да се вратат. Сари, едно дете имам, детево да се врати. Само е да живо и здраво, то е најбитнije. Така е, браво. Данди, птица тркачица, мик, мик. Птица тркачица, да. Мик, мик. Да, ја прв пат гледам Да. ваков ник. Чу брзину, Andrej moj. Odakle si kraljica? Čar, dobro veče. Odakle si kraljice? Ja od Makedonija. O, fino, super. Hvala. Semir slatko. David, pozdrav. Tapkame, luge, tapkame. Oh my god. Večera što je ova, ne znam. Pozdrav, pozdrav. Hvala, Andrejče. Je li vruće bombonice? Jeste. A kod vas? Ma ja sam u Crnoj Gori. Vrućina, da. Ti uživeš tamo pokraj mora, jaj. Pa da. Lagano. Blago tebi. Pa da. Jedinstvena, pozdrav. Sve samo jaz i Andrej, bože, igra me. Ne treba ušte jedan tapkač i dosta smo. Ništa, hvala ti na igri, uživaj mi i veliki pozdrav. Hvala, Zlato, hvala, ajde, čao. Ajde, čao. Marti, pozdrav.